Cześć, witam Was w drugiej części mojej serii poświęconej pamięciom. W części pierwszej pokazałem Wam, w jaki sposób zbudować tester pamięci SRAM i w ogóle czym te pamięci są, czym się charakteryzują i dlaczego są takie fajne. I tak nam dobrze szło, że pomyślałem, że warto to kontynuować i pokazać Wam, w jaki sposób współpracować z kolejnym typem pamięci, tym razem pamięcią nieulotną, pamięcią flash. A dlaczego? Ano dlatego, że one mają kilka potężnych zalet. Pierwsza jest związana z faktem, że jest to pamięć nieulotna, więc ona nie traci swojej zawartości po wyłączeniu zasilania. Dzięki temu idealnie nadaje się do przechowywania np. kodu startowego albo kodu systemu, który steruje naszym systemem mikroprocesorowym. Druga zaleta, szczególnie istotna z punktu widzenia hobbysty, to fakt, że są to pamięci niezwykle proste w obsłudze, które mają wiele cech wspólnych z pamięciami typu SRAM. Pamięci flash mogą być oczywiście elementem mikrokontrolera, występują także jako osobne układy scalone, które możemy odnaleźć na płytach różnych urządzeń, m.in. np. na płycie głównej komputera, na płytach głównych innych urządzeń, które zawierają mikroprocesory, mikrokontrolery i tam są odpowiedzialne m.in. za przechowywanie programu, który wykonuje mikrokontroler. Chociażby z tego powodu bardzo często jesteśmy zainteresowani podglądnięciem zawartości tej pamięci w celu np. jej modyfikacji albo np. po prostu zobaczenia, jak dany system działa. Tak historycznie chyba pierwszymi pamięciami nieulotnymi były pamięci EPROM. Moi starsi słuchacze na pewno wiedzą co to takiego, ci młodsi pewnie nie wiedzą. To były takie pamięci, które miały takie kwarcowe okienko, przez które można było sobie obserwować tą strukturę scaloną, ale ono oczywiście nie służyło do obserwacji, aczkolwiek dawało to ciekawe efekty, natomiast służyło do tego, żeby tą pamięć kasować przy pomocy promieniowania ultrafioletowego. No i z tego wynikała ich główna wada, mianowicie te pamięci trzeba było kasować korzystając z jakiegoś źródła UV, takim źródłem najczęściej była lampa kwarcowa, no i z tego wynikały kłopoty, dlatego że UV nie jest specjalnie zdrowe, a szczególnie nie jest zdrowe dla skóry. Dodatkowo taka kwarcówka wydziela dużo ciepła, więc trzeba było uważać, żeby nie przegrzać układ. Taki proces kasowania też trwał 2-3 minuty, czasami dłużej, w zależności oczywiście od intensywności promieniowania ultrafioletowego, no ale też był troszeczkę destrukcyjny dla tych pamięci. One wytrzymywały maksymalnie około 1000 zapisów. Dodatkową wadą tych pamięci EPROM był fakt, że wymagały one do programowania wysokiego napięcia, jakieś 24-25 V. W związku z tym ten mój układ, jakkolwiek mógłby je programować, to nie będzie tego robił, ponieważ musielibyśmy tutaj zbudować dodatkowy generator takiego wyższego napięcia. Kolejnym postępem w technologii pamięci nieulotnych były pamięci EEPROM, czyli takie, które już mogliśmy kasować elektrycznie. One już nie mają tego okienka kwarcowego, natomiast ciągle miały pewną wadę, mianowicie wadę polegającą na tym, że potrzebne było wyższe napięcie do programowania. To napięcie już nie było aż tak wysokie, bo wynosiło około 12 V. Niemniej jednak ciągle wymagało to osobnego napięcia. No i nowsze chipy są już pozbawione tych wad, a mianowicie wytwarzają one sobie same podwyższone napięcie. Te 12 V jest wytwarzane w samym chipie. W związku z tym nie musimy ich dostarczać z zewnątrz, co też powoduje, że taki chip bardzo często jest programowany w układzie, czyli możemy go reprogramować bez wyciągania go z układu elektronicznego, w którym się znajduje. Kolejnym bardzo interesującym typem pamięci są pamięci flash. Pamięci flash są bardzo zbliżone do pamięci EPROM, z tym, że tutaj najczęściej nie mamy możliwości programowania pojedynczych komórek pamięci, natomiast programuje się całe sektory. Te sektory mają różną długość, od 64 do mniej więcej 512 bajtów. Czasami zdarzają się pamięci o nieco bardziej nietypowej organizacji. Wobec tego możemy selektywnie kasować właśnie tylko taki sektor, pozostawiając resztę pamięci w stanie nienaruszonym. Dzięki temu możemy reprogramować tylko fragmenty pamięci flash. Także jak widzicie, to jest pewna istotna różnica pomiędzy pamięcią flash a pamięcią SRAM, czy pamięcią RAM ogólnie. W pamięciach RAM możemy bardzo szybko reprogramować pojedyncze komórki, ale ich zawartość ulega zniszczeniu po odłączeniu zasilania. Natomiast w pamięciach flash nie możemy reprogramować pojedynczych komórek, zawsze możemy programować wyłącznie całą stronę pamięci, natomiast po odłączeniu zasilania zawartość tych komórek jest zachowywana. Ponieważ pamięci typu flash mogą być zarówno programowo kasowane, jak i zapisywane, wobec tego dają one możliwość zmiany swojej zawartości w programowanym układzie, co jest ich kolejną zaletą. Te współczesne pamięci dzielą się na szereg różnych typów, ale także możemy je podzielić pod względem typów obsługiwanych interfejsów. Obecnie bardzo często stosujemy pamięci flash, które posiadają interfejs szeregowy ze względu na jego prostotę oraz szybkość działania. Natomiast w tym odcinku ja akurat o tych pamięciach nie będę mówić. Będę mówić o pamięciach z drugim typem interfejsu, interfejsem równoległym. Interfejs ten bardzo przypomina interfejs, z którym zetknęliśmy się w przypadku pamięci SRAM. W pierwszej części tej mojej trylogii poświęconej pamięciom zbudowaliśmy prosty tester
tester pamięci SRAM. On działał w ten sposób, że zapisywał jakiś wzorzec do pamięci SRAM, następnie ją odczytywał i porównywał, czy to, co odczytywaliśmy, zgadza się z tym, co zapisaliśmy, no i na tej podstawie mogliśmy stwierdzić, czy pamięć działa poprawnie. Oczywiście ten prosty schemat działania w przypadku pamięci flash nam się nie sprawdzi. Skoro przy okazji testera pamięci SRAM napisaliśmy funkcje, które umożliwiają zapis i odczyt pamięci SRAM, to możemy się pokusić o to, żeby wykorzystać je także do obsługi pamięci flash. Tutaj szczególnie ciekawy będzie odczyt zawartości tej pamięci. Dzięki temu będziemy mogli podglądać, czym te pamięci zostały zaprogramowane przez producenta. No to tyle, co musimy wiedzieć o samej pamięci, to teraz przejdźmy do opisu interfejsu elektrycznego. Ja sobie gdzieś tam z garażu wykopałem starą pamięć flash, która u mnie przeleżała jakieś 25 lat, niewykorzystywana, także właśnie nadszedł jej moment. Jak widzicie po danych katalogowych jest to całkiem niezła pamięć o pojemności 128 KB, organizacji 8-bitowej, czas dostępu 90 nanosekund, a więc całkiem nie jest gorsza, nawet jak na współczesne standardy. Tak jak widzicie tutaj na tej nocie, ten interfejs elektryczny bardzo przypomina interfejs elektryczny pamięci SRAM. Mamy dokładnie te same sygnały. No i tak mamy linie adresowe, w przypadku tej pamięci mamy ich 17. Dlaczego? Ponieważ ona ma 128 KB, no i żeby zaadresować 128 KB potrzebujemy 17 linii adresowych. Gdybyśmy mieli tylko 64 KB, potrzebowalibyśmy ich 16 i tak dalej, i tak dalej. Mamy linię danych, zwykle te pamięci są w wersji 8-bitowej, w związku z tym mamy linię D0, D7 i dzięki temu mamy możliwość zapisywania bajtów. Jeżeli potrzebowalibyśmy na przykład magistralę danych 16-bitową, no to w tym momencie najczęściej łączymy dwie kostki ze sobą. No i oczywiście klasyczne sygnały sterujące. Pierwszy to CE, czyli Chip Enable, który powoduje aktywację samej pamięci. Jeżeli on jest nieaktywny, to pamięć nie reaguje na żaden z pozostałych sygnałów. Wszystkie wyjścia są w stanie wysokiej impedancji, czyli pamięć zachowuje się tak, jakby była odłączona od reszty układu. Kolejny sygnał to sygnał OE, czyli Output Enable. On powoduje z kolei aktywację buforów wyjściowych magistrali danych, czyli w ten sposób możemy odczytywać komórki pamięci. No i tutaj dobra wiadomość jest taka, że sama funkcja odczytująca zawartość tej pamięci jest dokładnie taka sama jak w przypadku pamięci SRAM. Tutaj odczyt się niczym nie różni. No i mamy oczywiście strop zapisu, czyli Write Enable WE, który umożliwia zapis, ale uwaga, nie do poszczególnych komórek pamięci flash, ale do bufora RAM, który się w tej pamięci znajduje. Także ten zapis do pamięci nie odbywa się tak jak w przypadku pamięci SRAM. On jest zdecydowanie bardziej skomplikowany, ale do tego tematu za chwilę wrócimy. Niemniej jednak sam interfejs pamięci jest bardzo podobny do tego interfejsu dla pamięci SRAM. No i jak sobie spojrzymy na te dwa rysunki, gdzie mamy pinout pamięci flash oraz pamięci SRAM, to widzimy, że te sygnały nawet są w bardzo podobny sposób wyprowadzone. W związku z tym nie będzie żadnego problemu, ażeby tą pamięć w naszym prostym programatorze obsłużyć. Także skoro ten pinout pamięci SRAM oraz pamięci flash jest bardzo podobny, to znaczy, że w tym moim prostym układzie, gdzie mam tego pająka z przewodami, tak jak tutaj widzicie, wystarczy, że sobie delikatnie wyciągnę tą pamięć SRAM i w jej miejsce wstawię pamięć flash. Tutaj sobie jeszcze robię kilka drobnych modyfikacji, które są związane z tym, że mamy różne pojemności, więc mamy troszeczkę różną liczbę linii adresowych, no i w nie wchodzą te sygnały sterujące, więc muszę sobie tutaj ułożenie kilku przewodów zmienić, ale generalnie jak widzicie nic wielkiego. No i właściwie jestem gotowy do tego, żeby z tą pamięcią się spróbować skomunikować. Ponieważ tak jak Wam mówiłem, najprostsze funkcje to są funkcje, które umożliwiają odczyt tej pamięci, więc od tych funkcji właśnie zacznę, dlatego że one są niemalże identyczne z funkcjami odczytu pamięci SRAM. W nocie katalogowej użytej pamięci mamy dokładnie pokazane zależności czasowe dla operacji odczytu i zapisu i możemy je porównać do analogicznych zależności czasowych, które widzimy w przypadku pamięci SRAM. No i na pierwszy rzut oka one wyglądają dokładnie tak samo, wobec tego moglibyśmy wysunąć wniosek, że te dwie funkcje są również takie same, to znaczy, że możemy te wcześniej napisane funkcje odczytu zapisu pamięci SRAM wykorzystać do dostępu do pamięci typu flash. No i tutaj drobna uwaga, ponieważ ja się dałem na to nabrać, przeglądając noty katalogowe, pomyślałem, że ta moja funkcja, którą napisałem dla odczytu pamięci SRAM, będzie mogła być w całości wykorzystana, no i próbowałem ją wykorzystać, no i później okazało się, że no nie do końca to działa. Ja Wam tutaj oszczędzę mniej więcej 2-3 godzin, jakie spędziłem na rozkminienie tego problemu i dociekanie, skąd on się bierze. Powiem Wam od razu, nie wiem, czy tylko ta moja pamięć flash, czy to jest ogólnie cecha pamięci flash, ale najwyraźniej one wymagają, ażeby sygnał CE, a więc ten sygnał Chip Enable, nie był stale aktywny. W momencie, kiedy zrobiłem to jak w pamięci SRAM, pamiętacie, że tam na samym początku aktywowałem ten sygnał CE i już później nie mieszałem na cały okres dostępu do tej pamięci, nie było to wymagane. Tak w tym przypadku ta strategia nie zadziałała. Kiedy nie zmieniałem stanu tego sygnału CE, on cały czas był aktywny, to ta pamięć ani nie chciała nic zapisywać, ani niespecjalnie chciała coś odczytywać. Ponieważ najwyraźniej pamięci flash wymagają, ażeby zmieniał się stan sygnału CS, wobec tego ja musiałem nieznacznie zmodyfikować te funkcje dostępu do pamięci SRAM. I tak jak tutaj widzicie, napisałem sobie taką funkcję flash read, która różni się od tej funkcji odczytu pamięci SRAM tylko tym, że dodatkowo zmieniam stan sygnału CS, a więc wszystko
Wszystko wygląda dokładnie tak samo, jak już Wam pokazywałem to w poprzednim odcinku, a więc najpierw sobie wybieram adres odczytywanej komórki, następnie ustalam sobie magistralę danych tak, żeby była wejściem, następnie aktywuję sygnał CS oraz OE, co powinno zaktywować mi funkcję odczytu pamięci flash, następnie sobie ustawiam odpowiednio timer, który tutaj mi steruje tymi timingami, sprawdzam, czy upłynął czas równy co najmniej długości czasu dostępu do tej pamięci, następnie odczytuję dane z magistrali danych, deaktywuję sygnały CS oraz OE, no i zwracam odczytaną zawartość pamięci. No jak widzicie, funkcja jest bardzo prosta. Warto się zastanowić nad jeszcze jedną rzeczą. Ta moja pamięć ma 128 KB. W związku z tym, jeżeli będę chciał ją odczytać, to będę miał całkiem sporo danych, które mogę przesłać oczywiście przez USB do RealTerma, ale będzie to średnio czytelne, tym bardziej, że to będą dane binarne, a więc nie wszystkie będzie można wyświetlić na ekranie. W związku z tym, może warto się zastanowić nad tym, w jaki sposób te dane sformatować. No i ci z Was, którzy na co dzień zajmują się mikrokontrolerami, wiedzą, że bardzo popularnym formatem zapisu danych binarnych jest format Intel Hex. Format ten umożliwia konwersję właśnie danych binarnych do danych tekstowych, które są zapisywane w pliku tekstowym, który jest dla nas czytelny. W dodatku ten plik tekstowy możemy sobie później edytować, możemy go łączyć z innymi na przykład plikami w formacie Intel Hex, a więc zaczniemy od tego, żeby napisać kilka funkcji, które potrafią utworzyć plik Intel Hex, a następnie dane w takim formacie przesłać właśnie do PC-ta, dzięki czemu na PC-cie będziemy mogli sobie spokojnie te dane odebrać, zapisać w pliku, a następnie zrobić z nimi cokolwiek tylko nam się zechce. No i oczywiście, skoro napiszemy kod, który umożliwia utworzenie pliku Intel Hex, to także napiszemy sobie kod, który umożliwia interpretację tego pliku. Dzięki temu, jak mamy na PC-cie jakieś dane w tym formacie, no to w tym momencie będziemy mogli je przesłać chociażby przez RealTerm albo po prostu przez port szeregowy, bezpośrednio z systemu operacyjnego, a nasz programator będzie umiał ten format rozpoznać, przetworzyć go i zapisać odpowiednie dane binarne do pamięci flash. No to cóż, bierzmy się do roboty. No to zanim zaczniemy kodowanie, musimy się przypatrzeć nieco bliżej temu formatowi Intel Hex, jaka jest jego struktura. No i tutaj oczywiście nieoceniona jest Wikipedia. Na stronie Wikipedii polskiej macie właściwie wszystkie podstawowe informacje, natomiast ta strona w wersji angielskiej jest trochę bardziej bogata w informacje. Jest tutaj więcej danych, które nam się okażą bardzo przydatne przy oprogramowaniu obsługi właśnie plików w formacie Intel Hex. Jak widzicie na stronie Wikipedii, struktura tego pliku Intel Hex jest niezwykle prosta. Tutaj mamy zaledwie kilka możliwości, kilka różnych poleceń. Wszystkie dane są kodowane w postaci szesnastkowej, a następnie są one przetwarzane na format ASCII, dzięki czemu mamy zwykły plik tekstowy, który możemy sobie w dowolnym edytorze otworzyć, przeedytować, podejrzeć i zrobić z nim cokolwiek zechcemy. No to bierzemy się do pracy napisania kodu obsługi pliku w formacie Intel Hex. Jak widzicie tutaj na stronie Wikipedii, każdy rekord pliku Intel Hex zaczyna się od dwukropka, który jest właśnie tym kodem początkowym. Następny byte podaje liczbę bajtów do zaprogramowania. Jak widzicie, maksymalnie w ramach jednego rekordu możemy przesłać 255 bajtów danych, ale tak typowo przesyłamy najczęściej 16 lub 32 bajty. Kolejne pole to pole adresu, który jest dwubajtowe, czyli możemy podać tutaj 16-bitowy offset od początku. O co tutaj dokładnie chodzi, to Wam za chwilę powiem, natomiast widzicie, że bezpośrednio możemy w tym momencie zaadresować 64 KB pamięci, ale przy użyciu dodatkowych poleceń tak naprawdę możemy zaadresować tej pamięci znacznie więcej. Kolejny byte określa typ rekordu, czyli typ operacji, którą koduje dany rekord pliku Intel Hex. No i następnie mamy bajty danych. Tych danych jest tyle, ile żeśmy określili w tym polu byte count. No i na końcu mamy sumę kontrolną. Ponieważ suma kontrolna jest polem jednobajtowym, w związku z tym bierzemy tylko najmniej znaczącą część tej naszej sumy, następnie dokonujemy jej inwersji, dodajemy 1, no i w ten sposób mamy wyliczoną sumę. Teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli jakie typy rekordów obsługuje plik Intel Hex. Pierwszy rekord, jak widzicie, on ma kod 00, to jest rekord danych, czyli mówiąc krótko, w takim rekordzie przechowywane są dane, które później będziemy zapisywać, ewentualnie dane, które chcemy w tym pliku Intel Hex umieścić. Kolejny rekord o kodzie 01, end of file, określa nam koniec pliku Intel Hex, czyli w tym momencie koniec parsowania takiego pliku. Kolejny interesujący rekord, a interesujący dlatego, że umożliwia zwiększenie przestrzeni adresowej, to jest rekord o kodzie 02, Extended Segment Address. Ci z Was, którzy znają trochę architekturę procesorów 86, będą wiedzieć, o co chodzi, ale generalnie jest to tak zwany adres segmentu. Adres segmentu pomnożony razy 16 i do niego dodajemy offset i w ten sposób obliczamy adres, pod jakim mają się znaleźć te nasze dane z pliku Intel Hex. Mamy też oczywiście inny
tutaj możliwości specyfikowania adresu. Mamy na przykład tutaj ten rekord 04, który umożliwia nam podanie adresu 32-bitowego, czyli zwiększenie przestrzeni adresowej aż do 4 GB, ale ja tego robić nie będę, bo raczej nie będziemy tak dużymi pamięciami się posługiwać i to specjalnie nie ma sensu. Wobec tego ja tych pozostałych rekordów nie będę implementował w tej mojej funkcji obsługi pliku Intel Hex. No to przejdźmy do implementacji funkcji umożliwiającej odczyt określonego fragmentu pamięci flash. Ja sobie tą funkcję nazwałem read memory i jak widzicie ta funkcja będzie pobierać dwa argumenty. Pierwszy argument to jest adres początku odczytywanego bloku pamięci, no i drugi argument to jest długość odczytywanego bloku pamięci. Ja sobie tutaj pobieram dokładnie w taki sam sposób, jak to robiłem we wcześniejszych funkcjach. Następnie inicjalizuję obsługę pinów I/O poprzez wywołanie tej funkcji inicjalizującej. No to teraz możemy przejść do tworzenia naszego pliku w formacie Intel Hex. Ja ten nasz plik Intel Hex zacznę od utworzenia rekordu Extended Segment Address, a więc tego rekordu o kodzie 02, który będzie podawał adres startowy odczytywanych danych. Jest to niezbędne, dlatego że podajemy sobie jakiś offset, który wcale nie musi wynosić 0. W związku z tym prawidłowa interpretacja tego pliku będzie wymagała tego, abyśmy znali adres początkowy, spod którego odczytujemy dane. Jak widzicie, ten adres początkowy będzie się składał z segmentu, a więc muszę sobie adres, który podał użytkownik, podzielić przez 16 i to będzie ten mój adres segmentu. Natomiast reszta z tego dzielenia to będzie offset, który będzie w tej zmiennej ADDR, od którego rozpoczynamy początek i on będzie później podany przy kolejnym rekordzie, przy rekordzie danych. Ja sobie tutaj na sztywno określiłem, że w jednym rekordzie pliku Intel Hex będzie przesłanych 16 bajtów. Gdybyście chcieli to zmienić, to wystarczy tą 16 zmienić na jakąś inną liczbę. Następnie, jak widzicie, tworzę sobie już ten rekord danych poprzez odczytywanie poszczególnych bajtów z pamięci flash, następnie je konwertuję na postać 16-kową, format ASCII i dodaję do tego tworzonego stringu, który będzie zawierał kompletny rekord danych. Tutaj z dużą pomocą przychodzą mi funkcje typu sprintf, które umożliwiają precyzyjne formatowanie tego łańcucha tekstowego, łańcucha znakowego, który na wyjściu otrzymam. W momencie, kiedy odczytam kompletny rekord danych, to przesyłam go przez UART do użytkownika, który może sobie z nim zrobić co chce, na przykład zapisać do pliku. Tą operację tworzenia rekordu danych powtarzam tyle razy, ile danych mam do przesłania, no i na końcu kończę ten mój plik hex, wysyłając tą stałą sekwencję informującą o zakończeniu. Jak widzicie, ona jest tutaj na sztywno zakodowana w samej treści programu. A więc jak widzicie, tworzenie pliku Intel Hex jest banalnie proste, sam kod jest prościutki, nie wymaga tutaj jakiegoś wielkiego wyjaśnienia. No to spróbujmy sobie przetestować tą nowo napisaną funkcję tworzącą pliki w formacie Intel Hex. Najprościej to zrobić w ten sposób, że tak jak widzicie, tutaj sobie znowu odpalam mojego ulubionego realterma. No i wcześniej zdefiniowałem sobie takie polecenie read. Tak jak Wam wcześniej powiedziałem, to polecenie przyjmuje dwa argumenty. Pierwszym jest adres pierwszej komórki odczytywanej pamięci i drugi argument to jest długość odczytywanego bloku. A więc wydaję sobie tutaj to polecenie read. No i zobaczcie, rzeczywiście w terminalu pojawia mi się zawartość tej mojej pamięci w formacie Intel Hex. Ta moja stara pamięć, którą użyłem, najwyraźniej była skasowana. Nic dziwnego, bo prawdopodobnie nigdy z niej nie korzystałem, a więc domyślnie jest ona po prostu skasowana, stąd też same wartości FF. Za chwilę napiszemy sobie kolejne funkcje odpowiedzialne m.in. za zapis do tej pamięci, no i sprawdzimy, czy w tym momencie uda nam się zapisać i odczytać ponownie tą świeżo zapisaną wartość. Ale zanim to nastąpi, przyjrzymy się jeszcze jednej bardzo ciekawej opcji, która jest dostępna w pamięciach flash oraz EEPROM. Do tej pory wykorzystywaliśmy funkcje odczytu, które były bardzo zbliżone do funkcji odczytu dostępnych w przypadku np. pamięci SRAM czy pamięci dynamicznych, o których powiemy sobie w kolejnym odcinku. Jednak pamięci flash, tak jak tutaj widzicie, cechują się bardzo dużą różnorodnością. Mamy różnych producentów tej pamięci, mamy także różne zasilania. Są one często zasilane napięciem nie tylko 5V, ale na przykład mogą współpracować z niższymi napięciami, na przykład 3,3V, tak jak widzicie w tej tabelce. No ale także cechują się różną długością sektora, który możemy zapisywać i kasować. No i żeby ułatwić programiście życie, te pamięci są w stanie się same zidentyfikować. Tak jak widzimy, każdy typ pamięci ma swój Device ID Code, czyli kod, który umożliwia identyfikację, z jakim typem pamięci mamy do czynienia. Na podstawie tego kodu nasz program może podejmować pewne decyzje związane na przykład z czasem programowania, wielkością sektora, ilością dostępnej pamięci itd. A więc jest to dla nas bardzo wygodne. Dostęp do tego typu funkcji systemowych uzyskujemy poprzez specjalne polecenia, które możemy wydać pamięci. Jak się dostać do tych funkcji, znajdziemy w nocie katalogowej użytej pamięci flash albo w ogólnych dokumentach
adresach wydawanych przez producenta danej pamięci. Ja sobie tutaj znalazłem taki ogólny dokument wydany przez firmę Atmel, w którym są zawarte informacje o tym, w jaki sposób odczytać ID pamięci. No i tutaj wykorzystujemy fakt, że operacja zapisu dla tej pamięci jest taką operacją nietypową i w związku z tym, jeżeli dokonamy zapisu w pewnej określonej sekwencji, określonych wartości, to odblokujemy możliwość odczytu ID oraz innych danych specyficznych dla producenta pamięci. I zobaczcie, tutaj w tej nocie widzicie, że mamy taką sekwencję zdarzeń. Na tym rysunku numer 1 jest Software Product Identification Entry, czyli funkcja, która umożliwia właśnie wejście w tryb odczytu tych dodatkowych informacji serwisowych. A następnie, jeżeli dokonamy odczytu komórek pamięci o adresach 00 oraz 01, to uzyskamy pewne specyficzne dla pamięci informacje. Tutaj tak przy okazji niektóre pamięci mają jeszcze możliwość blokowania niektórych obszarów pamięci przed zapisem. Taka blokada jest czysto programowa i można ją założyć, a potem zdjąć. No i na przykład ta moja pamięć ma możliwość blokady 2 regionów i możemy się o tym przekonać również czytając te informacje serwisowe. Jeżeli odczytamy sobie wartość spod adresu 2 oraz FFFF2, to otrzymamy informację zwrotną o tym, czy odpowiednie regiony pamięci są zablokowane, czy też nie. Żeby wykorzystać te dodatkowe możliwości, ja sobie napisałem taką prostą funkcję, która odczytuje właśnie tą sygnaturę pamięci i przekazuje ją użytkownikowi. Oczywiście tą funkcję można by rozbudować, później o automatyczne ustawianie wielkości sektora i kilka innych bajerów, natomiast ja na razie zostawiam te informacje dla użytkownika, który później może sobie z nimi zrobić co zechce. Tak jak widzicie, na początku zapisuję sekwencję bajtów, która umożliwia mi wejście w programowy odczyt sygnatury. Następnie, zgodnie z notą katalogową, muszę odczekać pewien krótki czas, no i po tym czasie pamięć jest gotowa do tego, ażeby móc z niej odczytać sygnaturę producenta. No więc tak jak widzicie, odczytuję sobie tą sygnaturę poprzez te same funkcje, które wcześniej wykorzystywałem do odczytu z pamięci flash, a więc tą funkcję flash read. Następnie formatuję sobie odpowiedni łańcuch, no i wysyłam do użytkownika informacje na temat kodu producenta oraz ID użytej pamięci. Teraz użytkownik może zgodnie sobie na przykład z tą tabelką, którą tutaj widzicie, przeliczyć te kody na odpowiednie parametry pamięci. Oczywiście mógłbym to samo zaszyć w moim programie. No to teraz możemy sobie odczytać zawartość tych bitów, które świadczą o tym, czy pamięć jest zablokowana do zapisu, czy też nie, a więc odczytuję te lokacje o adresach 2 oraz FFFF2. No i teraz, jeżeli to, co odczytałem, ma wartość FF, to znaczy, że odpowiedni obszar pamięci jest zablokowany, natomiast jeżeli odczytam wartość FE, to znaczy, że dany obszar pamięci jest odblokowany. Znowu formatuję tą informację, no i wysyłam odpowiednią informację do użytkownika. No i na końcu jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Musimy opuścić ten tryb odczytu sygnatury, zanim będziemy przeprowadzać dalsze operacje na pamięci. W tym celu znowu musimy wysłać określoną sekwencję bajtów, która jest określona w nocie katalogowej pamięci. Ta sekwencja wejścia i wyjścia jest zwykle taka sama, nawet jeżeli mówimy o pamięciach różnych producentów. No i po przesłaniu tej sekwencji pamięć jest gotowa do normalnego działania jako zwykła pamięć flash, czyli możemy normalnie odczytywać jej zawartość. Także jak widzicie, implementacja takiej funkcji umożliwiającej odczyt sygnatury pamięci jest bardzo prosta, a jednocześnie te informacje mogą być dla nas bardzo przydatne, szczególnie wtedy, kiedy programujemy jakąś nową pamięć. No to teraz przetestujmy poprawność działania tej funkcji. Ja sobie uruchomiłem ten program, odpalam znowu realtime. Zdefiniowałem sobie w tym programie takie kolejne polecenie, które nazwałem ID. No i jak widzicie, po przesłaniu tego polecenia ID wywoływana jest ta moja funkcja, a następnie wyświetlane są jej rezultaty. No jak widzicie, w rezultacie uzyskałem informację, że kod producenta to jest 1F, co odpowiada firmie Atmel. ID pamięci to jest D5. No jak tutaj sobie zaglądniemy do tej tabelki, to widzicie, że kod D5 odpowiada pamięci AT29C010A, która ma pojemność 128 KB, organizację 8-bitową. Wielkość sektora to 128 bajtów, mamy 1024 takie sektory, co daje nam łącznie właśnie 128 KB. No i czas zapisu do jednego sektora to jest 10 milisekund. Te informacje przydadzą nam się za chwilę, kiedy będziemy pisać funkcje umożliwiające zapis poszczególnych sektorów. No to wydaje się, że wszelkie operacje związane z odczytem pamięci flash mamy za sobą, one wszystkie perfekcyjnie działają. No to teraz czas na zmianę zawartości pamięci flash, a więc zapis. No ale tutaj nie jest tak prosto. Zanim przejdziemy do realizacji funkcji umożliwiającej zapis poszczególnych sektorów tej pamięci, no musimy troszeczkę więcej się dowiedzieć o jej budowie. Tak jak przed chwilą widzieliśmy, pamięć flash jest podzielona na strony. W przypadku tej pamięci, którą ja użyłem, mam do dyspozycji 1024 strony, każda o pojemności 128 bajtów. No i stąd musimy pamiętać, że programujemy zawsze właśnie całe strony, a więc nawet jeżeli chcemy zmienić zawartość pojedynczej komórki pamięci, to musimy dokonać zapisu całej strony. Ponieważ
możemy zapisywać wyłącznie całymi stronami, stąd też tego typu pamięci zawierają bufor, który najczęściej jest realizowany jako pamięć RAM o pojemności równej długości zapisywanej strony. Stąd też na przykład ta moja pamięć ma bufor o pojemności 128 bajtów. Są pamięci, które dla przyspieszenia operacji zapisu posiadają więcej niż jeden bufor, na przykład 2. W tym momencie możemy przesyłać dane do jednego z tych buforów, a drugi bufor w tym czasie jest zapisywany do pamięci. Stąd też, jeżeli chcemy zapisać stronę pamięci flash, to najpierw zapisujemy te pożądane przez nas dane do tego bufora w pamięci RAM, a dopiero później wykonujemy procedurę zapisu do samej pamięci. Także widzicie, że jeżeli chcemy zmienić stan 1 bajtu pamięci, to musimy odczytać zawartość całego sektora, następnie wrzucamy ją ponownie do bufora w pamięci flash, następnie zmieniamy zawartość tych pojedynczych komórek, których stan chcemy właśnie zmienić, a następnie zapisujemy cały sektor. Jak więc widzicie, zmiana stanu pojedynczej komórki pamięci flash wymaga zapisu całego sektora, czyli widzicie, że w takiej sytuacji zużywają się wszystkie komórki w ramach jednego sektora, czyli wchodzimy w ten limit do około 10 000 zapisów. Oczywiście przekroczenie tej teoretycznej maksymalnej liczby zapisów nagle nie spowoduje, że staną się jakieś straszne rzeczy, świat przestanie istnieć albo kury przestaną się nieść, natomiast prawdopodobnie spowoduje to obniżony czas retencji tych danych, czyli ta pamięć na przykład zamiast mieć gwarantowaną trwałość zapisu na poziomie 20-25 lat, ten zapis może ulec skasowaniu po czasie krótszym. No to zacznijmy od napisania funkcji, która umożliwia zapis do pamięci flash. Tą funkcję zresztą przed chwilą wykorzystywaliśmy w tej funkcji umożliwiającej odczyt sygnatury, ponieważ tam, żeby odczytać sygnaturę, musieliśmy wysłać dane do pamięci, a więc już z tej funkcji skorzystaliśmy, no to teraz na chwilę do niej wróćmy po to, żeby zobaczyć, jak ona działa. Przy czym pamiętajcie, że sam zapis do pamięci flash nie powoduje zmiany stanu komórki pamięci, to jest tylko i wyłącznie zapis do bufora. W związku z tym ta operacja zapisu jest zdecydowanie bardziej skomplikowana, ale jej podstawowym elementem jest ta funkcja flash write. No jak widzicie, w tej funkcji znowu na początku ustawiam sobie adres wybranej komórki pamięci, następnie sobie ustalam kierunek magistrali danych, tak żeby była wyjściem, wysyłam dane, które chcę zapisać do tego bufora, następnie aktywuję sygnał CS pamięci, sygnał WE, który umożliwia zapis, będzie aktywowany automatycznie przez timer, analogicznie tak jak to się odbywało w przypadku zapisu do pamięci SRAM, czekam na wygenerowanie tego impulsu zapisu, po czym deaktywuję sygnał CS i wracam. Wydawałoby się wobec tego, że funkcja zapisu do pamięci flash jest banalnie prosta, ale nic bardziej mylnego, ta funkcja jest zdecydowanie bardziej skomplikowana. To jest dopiero pierwszy element zapisu. Dlaczego? Dlatego, że zapis do pamięci flash wygląda troszeczkę inaczej niż do pamięci SRAM. No to skoro mamy już napisaną funkcję umożliwiającą zapis, to teraz przejdźmy do kolejnego etapu, czyli zapisania strony pamięci. No i tutaj sprawa nam się zaczyna troszeczkę komplikować. Pamięci flash, ażeby ich przypadkowo na przykład nie skasować albo nie nadpisać ich zawartości w systemie, dlatego że jak widzicie one mogą być w systemie programowane, mają specjalne algorytmy ochrony zawartości i zanim dokonamy zapisu, software musi odblokować możliwość zapisu do pamięci po to, żeby uniknąć właśnie takiego przypadkowego skasowania albo nadpisania jej zawartości. W najprostszym przypadku musimy najpierw wysłać sekwencję bajtów, która przypomina tą sekwencję, którą wykorzystywaliśmy przy odczycie sygnatury pamięci. No i tak jak tutaj widzicie w nocie, ta sekwencja bajtów jest bardzo krótka, a po jej wysłaniu możemy dopiero dokonać zapisu do bufora, ponieważ te pamięci dysponują także możliwością blokady swojej zawartości, a to na razie pominę. W związku z tym w przypadku, kiedy uruchomiliśmy te mechanizmy, najpierw musimy odblokować jeszcze dodatkowo możliwość zapisu, co jest nieco bardziej skomplikowane, ale tutaj po prawej stronie widzicie odpowiedni algorytm software'owy umożliwiający odblokowanie takiej zablokowanej pamięci. Ponieważ my tej pamięci naszej nie będziemy blokować, w związku z tym będziemy wykorzystywać ten prostszy algorytm, który widzicie po lewej stronie. A więc jak widzimy, po przesłaniu tych danych pamięć jest gotowa do tego, żeby odebrać od nas w tym wypadku 128 bajtów danych, które znajdą się w buforze. W przypadku pamięci o innych typach ta ilość bajtów przesłana może być inna. Te dane w ramach strony nie muszą być zapisywane sekwencyjnie, a więc możemy zapisywać dowolne bajty w dowolnej kolejności w ramach jednej strony. Natomiast musimy pamiętać o tym, ażeby linie adresowe, które określają numer wybranej strony, nie ulegały zmianie podczas zapisu. A więc przesyłamy sobie dane do tej naszej strony. Tutaj też jeszcze jedna taka mała uwaga. Tego zwykle producenci nie precyzują, natomiast jeżeli nie dokonamy zapisu do bufora, to domyślną wartością danych w tym buforze będzie wartość FF, czyli skasowanej komórki pamięci. Tą wartość FF możemy zmienić na tą wartość przez nas pożądaną, dokonując zapisów. No i jak widzicie, ja sobie tutaj napisałem taką prostą funkcję, którą nazwałem WritePage i ta funkcja pobiera adres, pod który dokonuje zapisu oraz wskaźnik do danych, które mają ulec zapisowi. Najpierw wywołuję sobie taką funkcję wait for write OK. O tej funkcji jeszcze za chwilę powiem Wam kilka słów, bo ona jest bardzo ważna. Funkcja ta sprawdza, czy pamięć jest gotowa do zapisu. Jeżeli pamięć jest gotowa do zapisu, to w tym momencie
momencie wysyłam tą sekwencję danych, która umożliwia odblokowanie zapisu. W tym wypadku jest to sekwencja AA55A0. Następnie przesyłam do bufora te moje dane, które mam zapisać na pożądaną przeze mnie stronę pamięci. No i teraz dzieje się magia. Mianowicie pamięć nie ma specjalnego polecenia, które umożliwia zapis, natomiast ten zapis jest inicjalizowany automatycznie. W jaki sposób? Jeżeli przez czas co najmniej 150 mikrosekund nie zapisuje nic do tego bufora, to w tym momencie pamięć przechodzi w tryb zapisu i zaczyna zapisywać te dane, które znajdują się w buforze, do wybranego sektora pamięci. Czyli jak widzimy, po odblokowaniu możliwości zapisu musimy wszystkie dane przesłać jednym cięgiem, dlatego że przerwy o długości większej niż 150 mikrosekund spowodują zapis danego sektora, nawet jeżeli wszystkich danych nie zdążyliśmy jeszcze przesłać. No i pamiętacie, z noty katalogowej ta moja pamięć zapisywała sektor przez czas około 10 milisekund. Te pamięci, które pracują przy niższym napięciu 3,3 V potrzebują troszeczkę dłuższego czasu wynoszącego około 20 milisekund. To jest tylko czas orientacyjny, on nie powinien być dłuższy, ale bardzo często jest krótszy. No i w trakcie zapisu sektora pamięci, pamięć nie jest gotowa do przyjmowania jakichkolwiek innych poleceń i wykonywania jakichkolwiek innych operacji. W związku z tym muszę sobie napisać tą moją funkcję wait for write OK, która właśnie sprawdza, czy pamięć jest gotowa do tego, żeby wykonywać jakiekolwiek inne operacje. I tutaj mamy dwie możliwości przekonania się o tym, czy zapis do pamięci już się zakończył. Pierwsza możliwość polega na odczytaniu bajtu danych z tego naszego zapisywanego sektora. Jeżeli odczytywany bajt danych jest taki sam jak ten, który zapisywaliśmy, to znaczy, że zapis się zakończył. Ja z tej możliwości nie będę korzystał, dlatego że wydaje mi się, że ta druga możliwość jest o wiele ciekawsza. Ta druga możliwość wykorzystuje tak zwany toggle bit. Ten toggle bit to jest 6 bit magistrali danych. No i teraz, jeżeli sobie odczytam zawartość jakiejś komórki pamięci flash podczas programowania, to ten bit przy każdym odczycie będzie zmieniał stan na przeciwny, stąd też jego nazwa. W czasie programowania kolejne odczyty tej samej komórki pamięci będą zwracać inwersję tego bitu 6, w związku z tym on naprzemiennie będzie miał wartości 0 i 1. W momencie, kiedy programowanie danej strony ulegnie zakończeniu, kolejne odczyty będą zwracać tą samą wartość tego bitu, tą wartość, którą właśnie wcześniej próbowaliśmy zapisać. W związku z tym sprawdzenie, czy pamięć zakończyła operację zapisu jest bardzo proste. Tak jak widzicie w tej funkcji, to co ja robię, to sobie w pętli odczytuję dwukrotnie zawartość jakiejś tam komórki pamięci, jakiej to nie ma żadnego znaczenia, a następnie sprawdzam, czy wartość tego bitu B6 w obydwu przypadkach jest taka sama. Jeśli tak, to wracam z tej funkcji, znaczy, że zapis się zakończył, a jeżeli nie, to czekam i ponawiam tą operację. I tutaj jeszcze jedna uwaga. W przypadku uszkodzenia pamięci albo wtedy, kiedy ten zapis by się nie powiódł, ta operacja mogłaby trwać w nieskończoność. Wobec tego muszę stworzyć sobie jakąś alternatywną możliwość wyjścia z tej pętli, bo w przeciwnym przypadku ten program na tej pętli będzie mi się zawiesił. Stąd też, tak jak tutaj widzicie, wprowadziłem sobie taką dodatkową zmienną, którą nazwałem delay CNT, czyli licznik dla mojego opóźnienia. Te kolejne odczyty wykonuję co 100 mikrosekund i jednocześnie zwiększam wartość tego mojego licznika. Jeżeli ona przekroczy wartość 200, to funkcja też wraca, ale tym razem sygnalizując błąd operacji zapisu. Tutaj przy okazji taka drobna uwaga, jeżeli tworzycie jakieś pętle, w których czekacie na przykład na zmianę stanu jakiegoś bitu albo jakiejś funkcji sprzętowej, a ta zmiana potencjalnie może nigdy nie nastąpić, to piszcie te funkcje w ten sposób, żeby zaimplementować w nich właśnie coś, co nazywamy timeoutem, czyli możliwością przerwania takiej pętli po określonym czasie oczekiwania, bo w przeciwnym wypadku nie będzie możliwości wyjścia z takiej pętli, no i w efekcie program się na tym zawiesi. No dobrze, to skoro już dysponujemy operacją umożliwiającą zapis poszczególnych stron pamięci flash, no to została nam do zrobienia jeszcze jedna rzecz, a mianowicie interpretacja pliku Intel Hex. O strukturze pliku Intel Hex już Wam powiedziałem kilkanaście minut wcześniej, w związku z tym wiecie, jak on już jest zbudowany. To teraz spróbujmy napisać funkcję, która odbierze te przesłane dane w formacie Intel Hex, odpowiednio je zinterpretuje, a następnie dokona na tej podstawie zapisu do pamięci flash. Ta moja funkcja zaczyna się od tego, że w pętli czeka na otrzymanie polecenia. Tym poleceniem w tym wypadku jest jedna linia pliku w formacie Intel Hex. Po otrzymaniu tej linii jest ona kopiowana do lokalnego bufora, dzięki temu przez UART mogę przesłać kolejną linię, no i przystępujemy do jej interpretacji. Jak pamiętacie, każda linia pliku w formacie Intel Hex zaczyna się od dwukropka, więc sprawdzam, czy w tych przesłanych danych rzeczywiście na początku jest dwukropek. Jeżeli nie, to zgłoszę błąd, a jeżeli tak, to przesyłam do użytkownika informację, że otrzymałem linię pliku Intel Hex w postaci kropeczki. To będzie zaraz fajnie wyglądać na ekranie. No i przystępuję do interpretacji przesłanych danych. Jak pamiętacie, na początku mam informację o tym, ile mam bajtów danych w tym przesłanym rekordzie. W związku z tym pobieram sobie tą informację. Jeżeli tutaj jest jakiś błąd, to oczywiście wracam z tej funkcji z błędem. Kolejne bajty określają
adres rekordu, czyli ten mój offset w stosunku do segmentu, który wcześniej był ustalony. No więc pobieram sobie bardziej i mniej znaczący byte tego offsetu. Tutaj też taka drobna uwaga. Tutaj mamy dosyć nietypową strukturę zapisu danych, dlatego że jest to tak zwana struktura Big Endian, a więc najpierw przesyłamy bardziej znaczący byte, a później mniej znaczący byte. Obecnie popularniejszym formatem jest tak zwany Little Endian, kiedy najpierw przesyłamy mniej znaczący byte, a później ten bardziej znaczący byte. W ten sposób mam podstawowe informacje o tym przesłanym rekordzie, to teraz musimy przejść do interpretacji przesłanego polecenia. Ja sobie tutaj zdefiniowałem te interpretowane polecenia w takim typie wyliczeniowym, tak jak tutaj to widzicie na ekranie, po to, żeby to było bardziej czytelne i dzięki temu też unikam takich magic numbers, które później zaciemniają interpretację kodu. Pierwsze polecenie, które nazwałem iHexData, to jest polecenie określające, że mamy do czynienia z rekordem danych, a więc odczytuję te dane, dokonuję konwersji formatów, zapisuję do wcześniej utworzonego bufora, który reprezentuje jedną stronę pamięci flash i jeżeli mam kompletny bufor, no to w tym momencie wywołuje to moją funkcję writePage, która jest odpowiedzialna za zapis jednego sektora pamięci flash. Kolejne polecenie to jest oczywiście to polecenie endOfFile, które kończy interpretację mojego pliku hex. Jeżeli je napotkam, to sprawdzam, czy w tym moim buforze występują jakieś dane. Jeżeli tak, a nie zostało one wcześniej zapisane, to znowu wywołuję tą funkcję writePage, zapisuję te dane i wracam z tej funkcji. No i kolejne polecenia, które interpretuję, to jest to polecenie związane z interpretacją rozszerzonego segmentu danych, które umożliwia mi adresację do 1 MB danych w ramach pliku Intel Hex. To jest sprawa prosta, jeżeli z tego typu poleceniem mam do czynienia, to po prostu odczytuję teraz nową wartość tego rejestru segmentowego i ją zapisuję. No i jak wiecie, to są wszystkie polecenia, które z pliku Intel Hex interpretuję. One są dla mnie w zupełności wystarczające, dlatego że one umożliwiają zapis pamięci o pojemności do 1 MB, co jest dla mnie w zupełności wystarczające. Gdyby trzeba było więcej, to oczywiście bez problemu możecie sobie dodać interpretację tych kolejnych poleceń umożliwiających rozszerzoną 32-bitową adresację w ramach pliku Intel Hex. No i na koniec informuję użytkownika o ilości zapisanych do pamięci flash danych, natomiast w przypadku, kiedy wystąpił jakikolwiek błąd, wysyłam informację, że wystąpił błąd zapisu. No to teraz sprawdźmy, jak to działa. Odpalam sobie terminal, wydaję polecenie zapisu do pamięci flash. W tym momencie dostaję komunikat, że mój programator jest gotowy do otrzymania danych. Tutaj w RealTermie istnieje możliwość przesyłania plików tekstowych, więc wybieram sobie odpowiedni plik tekstowy, plik, który jest w formacie Intel Hex. Następnie klikam na opcję Send. On jest w tym czasie wysyłany. No i jak widzicie, te kropeczki sygnalizują poprawne odebranie kolejnych linii tego mojego pliku Intel Hex. Na końcu kończy się programowanie z komunikatem informującym, że wszystko przebiegło OK. Czyli jak widzicie, programowanie pamięci flash jest banalnie proste. Tutaj jeszcze tylko taka drobna uwaga dotycząca tego sposobu przesyłania danych, które wybrałem, ponieważ ja nie chciałem pisać osobnego programu na PC-ta, który będzie wysyłał te dane. Korzystam tutaj wyłącznie z terminala. Wobec tego przyjąłem pewne założenia. Jak pamiętacie, ten mój program obsługuje szybkość transmisji po UART wynoszącą 9600 bitów na sekundę, no czyli w przybliżeniu około 1 KB na sekundę. Ta moja pamięć jest programowana paczkami po 128 bajtów w ciągu 20 milisekund. To znaczy, że w ciągu 1 sekundy jesteśmy w stanie zaprogramować około 6400 bajtów. Czyli jesteśmy w stanie zapisywać do pamięci dużo szybciej niż otrzymujemy dane z PC-ta. I to jest bardzo ważne, dlatego że gdybyśmy tutaj zwiększyli znacznie szybkość transmisji wysyłania danych z PC-ta, to ten mój zapis byłby niewystarczająco szybki, no i w efekcie doszłoby do utraty danych. Dlatego ja oczywiście tą szybkość transmisji mogę tutaj troszeczkę zwiększyć, ale nie za bardzo. W przeciwnym wypadku musiałbym zaimplementować kontrolę przepływu danych. To może być kontrola hardware'owa lub software'owa. O tej kontroli przepływu danych zresztą mówiłem Wam w innych odcinkach mojego cyklu poświęconego portom szeregowym, portowi UART. Dlatego zachęcam, żeby te dwa filmiki zobaczyć. Jeżeli byście chcieli, to możecie we własnym zakresie zaimplementować tą software'ową albo hardware'ową możliwość kontroli przepływu danych. W tym momencie możemy o wiele szybciej transmitować dane z PC-ta. Oczywiście w przypadku małych pamięci o pojemności kilku kilobajtów ten zysk czasowy będzie niewielki, natomiast jeżeli będziemy programować pamięci o pojemności np. 128 kilobajtów albo np. 1 megabajt, no to oczywiście każde przyspieszenie transmisji, a co za tym idzie tempa programowania pamięci może być znaczące i nam może oszczędzić czasami wielu minut oczekiwania. Dlatego warto się tym pobawić. No i to tyle. Jak widzicie, programowanie pamięci flash jest banalnie proste. Możemy w warunkach domowych sobie zrobić tanim kosztem taki programatorek, szczególnie wtedy, kiedy mamy jedną, dwie kości do zaprogramowania. Nie musimy w tym momencie kupować programatorów, one nie są specjalnie drogie, no ale po co wydawać kilkaset złotych, jeżeli nie musimy tego robić i możemy zrobić to, co potrzebujemy we własnym domowym zaciszu. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zostawiajcie komentarze i
informacje, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. No i zapraszam Was do oglądnięcia kolejnego, trzeciego odcinka, który poświęcę pamięciom dynamicznym. Do usłyszenia.